Ya, halo Sobat Ayam, selamat berjumpa kembali di channel kami. Semoga sukses selalu. Nah, setelah 90 hari tidak bisa mengunggah video, itu dikarenakan oleh ada teguran komunitas dari pihak YouTube. Nah, sehingga tidak diperbolehkan untuk mengunggah video selama 90 hari. Nah, oke, di video kali ini kita coba membahas tentang penyakit ayam yang biasa dibilang ngorok atau flu. Nah, ini penyebabnya kami belum tahu persis karena cuma satu ekor saja ayam yang terkena flu tersebut. Nah, sebelum membahas tentang pengobatannya, alangkah baiknya kita mengenal gejala ngorok. Nah, ini ayam ini pada awal terkena penyakit ngorok. Nah, ini ada bersin-bersin. Nah, kemudian bagian mata itu membengkak dan berair. Nah, ini pada bagian matanya berlendir dan bahkan berbusa. Nah, kemudian pada bagian mulut, nah ini ada pembengkakan. Nah, seperti sariawan seperti ini. Nah, jika hal ini terjadi, alangkah bagusnya sebelum parah diberikan tetraklor. Nah, atau mungkin ada ramuan-ramuan yang bisa digunakan. Nah, untuk ayam ini kami gunakan tetraklor, sehingga ini pada mata bagian kirinya sudah mulai sembuh. Nah, selain menggunakan obat tetraklor, kami juga memberikan obat herbal yang terdiri dari kunyit, bawang putih, dan jahe. Nah, sehingga ya sudah mulai ada perubahan dan lebih sehat. Nah, dibanding 2 hari sebelumnya. Nah, oke, sampai berjumpa. Semoga sukses selalu. Jangan lupa di subscribe. Terima kasih.